Soifua manuia e usimel whaafongo tala i o VAIFANUA Samoa Entertainment TV mai a pia ile nea sa foroile. Patala noi nai nei le talo le tupe po le lipoti a le pulengo le UTOS, le Unit Trust of Samoa, o se vaengo la na fono whaaltau sanga i le so lea o la usui el moto tupulanga tala vau le whakasai songi talu mai le tai au. Ili lipoti le pulenga o taua e se fulu te simaleiva 5 miliona TALA le tupe na whaasafu atu i tufanga whaaltau sanga. Ale whaaputunga tupe, ma whaamawina ai sui e ono a whewalu se lau 5 o lana talo le tupe whaaiwina ia iuni lua o lua 5. Peta i tufanga i lunga o te unga tupe sui whaiunite, e se fulu te simaleiva 5 miliona TALA le au whainga atoa o le tufanga sama whai, ona whaasafua i sui whai unite mo le tausanga whaaltupe lua o lua 5, e valu sene le unite. Tusa lea, ma le whaate si ma le ono pasene whaatasia i ma le sitia o tau au ngā le unite ua whaamawina ai le iwa te si ma le wha pasene. O leo whainga o whaopoponga i te o ngā tupe sui whai unite mo le tausanga whaaltupe lua o lua 5 se fulu tolu te si ma le 5%, sitia le tasi te si ma le lua ono pasene pe a whaatustusa le tausanga whaaltupe lua o lua wha. I vaenga tau tupe, ua whaamawina se fulu fitu te si ma le tolu 5 miliona TALA leo whainga o tupe maua. Ale whaaptunga tupe, mai lua se fulu pasene wa si ita iai, pe a whaatusa ile se fulu wha te si ma le whaata si miliona, lena whaamawina ile tausanga ilu matu. Mai ua whaawau pēl whaatupla i o sui whaiuni te whau. Mai o loo whaamalo si pēr so o tangam tangata nuu, o loo au maui i Samoa nei matu nuu i whafo. Ma au si ai le se fulu wha te si maliono pasene, o sui whaiuni te whau ua teu whawhai ngā ruenga la tau tupe, ma si iti ai i le ono, a whe valu se lau 5 mai le 5 a whe iwa se lau walutolu i le taimi whaamawina mai le lua o lua 5. O le UTOS lea ua mai a fola i le taitai o le malo le whingal palemia, la aulia le mali e toa le watea plata i vau fosi shmete tapena, e te wanga i ai sa o whanga tangata e fia whaisia. Ile company vaalele a Samoa, ta pena foi, mo le au mai o vaalele Leilua. O le so, le olo whai ai le fono whaaltau sanga, a le pulengo le UTOS Unit Trust of Samoa. E se fulu valu fono whaatonu o le malo, lea ua whaasalau whaalau e tele mai nei avanoa mo na o tangata anga wa ai tal sangatu iai. O le nasa fulu valu o fono whaatonu, o lo omana o miai se to o lua, mo le whaala potpotonga o le eltise. To tolu mo le pulenga o mlai valele, tasi mo le Samoa Housing, tasi mo le SIFA, le Samoa International Finance Authority, to tasi mo le Samoa Post Limited, e lua o lo omana o mia mo le Samoa Shipping Corporation, e to wha mo le Samoa Shipping Services, e tasi mo le Samoa Water Authority, tolu mo le UTOS, le Unit Trust of Samoa, tasi mo le Samoa Life Assurance Corporation, po le SLAC. E to tasi mo le Samoa National Provident Fund le nupifa. To tasi mo le ACC Accident Compensation Corporation. To lua o lo mnaumia mo le LTA le Land Transport Authority. E tolu mo le National Kidney Foundation of Samoa. Lua mo le Samoa Fire and Emergency Services Authority. 5 mo le SQA Samoa Qualification Authority. Tasi mo le Scientific Research Organization of Samoa le SROS, ma le to tasi mo le Samoa Tourism Authority le STA, e tāpuni ai tāu sanga, i fono whaatonu nei le malo i le aso sfululu o le masina fau o Februari. Ua masi e tuai sa vaenga o tai o le malo, o le whiungal palemia la au le mali e toa, le watea pula te iwao fosi, shmeta ma fai pule umo sa la fai, o avea ma tai fono whaavaya i tu malo le motele, mo le feilo i ngalo ia muamua tai fono whaavai ma lātou komiti ai o sui o nuu e au fiai sui tamai tai mali. O le feilo inga lea a pulengo bloketi 2 miliona ma tai fono ai o sui o i tu malo. O le a whaafoefoeina bloketi ati nae a le malo o lo o whaamuamua i tangata soi fuai ana le malo. Ua tamua i le whelo inga i sawai i le so e whaia, i le mauta masani ai o le apita i sa le lolonga i le tai au le tau leiva. Ai ua atofa i le asonga fua, ma le aso lua, o le vai aso fau mo i tu malo e tolu sultasi o upolu nei,
e whaia ile whale ta alo i le apia paka, o wala au liai i le ta fono, sui o komiti o fono whaavae, whapela o whaingalo ngai to lima filifili e na ia awai mai le fono ta ua lea, peitai. O le whailo inga ta fono i tū malo e luas fulu i salawhai, e whaalau i loa ai ta iala ma whainga whaavae ai tū malo mo le isi lima tausanga o le nofo inga o Savalia nei. Ua tofi ai nei le kapeneta le fionga maunga sala Precious Chang, e whai malo ia sili alo i ale malo Samoa. O le fionga maunga sa ave ai malo ia si nia le whai tau fio tau sanga. Ma whai alo nei a lava office alo ia le taulanga ia pia le maunga lui loa i Savalalo. Pe tai o le umane o le tolu tau sanga o le tamai tai lo ia i a Helene Wellwork. Ma avanoa ai le no foa. Le awa tofia ia i le malo le fionga maunga. E nate tau ave le konikalate mo le tolu tau sanga. Wa tofa les frailo vai so fo we fa tau to ai le fo i matai ta mai ta o le tunu i le tofinga maua lunga le loia sili. E to lua leo o fai masui o mtanga alwenga o leo a Samoa i le o onga ono ma sina leo o fai Australia. O le lona tolua i nei o onga fa pe o le la sanga i lunga. Mo le se tio to mai fa leo ale Pasifika le Pacific Police Support Group. Ma fa fei lo i alo i ai le va senga fo. E au fi ai maleo a Samoa na ua tau nuu i Brisbane i Ausitalia, le sunga Eugenia taua ma ia kopo leota. O le au onga whaapitoa lea mo leo al Pasifika e au fi ai maisi leo e to o lua se fulu, mai motu o Fiti, Kiribati, Nauru, Papua New Guinea, atu Solomona, Tokelau, Tonga, Tuvalu, Vanuatu, ma Guam lea whatu au fi atu iai o na leo. O le au onga e tali atu i soos whaafita au li e tupu mai e tumotu, o le Pasifika i to mai whaona po nei wa o e leo. Ma o ina fo ila tō il so tanga whaapitoa wha le tangata i a mawhai ai o na tali atu i se whainga mao popo, moni mea whai te tele a o taimi o whalawlawe tupu ma a whiai atu moto le Pasifika. Ua awa ese ele tina lima sfultau sanga le matua mai ano ama a ti ngā o sawanga. Sa whai ese li talavau ilana tamateine su lima tau sanga ina ua o le mata upu i le tūlafono mwhaatinol ngā rue ngā whaamsinonga. O le li o lo whalpuipui ai nei e pe o na tala le tina lea ai o lana tama ua toe fo i atu i ona lima. E lua aso na su e ailana tamateine pe tai na toe maua ina ua mamulu ese loa mai lima o le li talavau ma alu sa o lava le teine i le ofisa o leo. O i ina ana whaatino i le ngā rue ngā leo malongo ai fo i la ua o mātua. O a fianga olo na fine e pe ona whaamatala i le tina ina ua tātou fasilingia. Na ia manatu e tatau na ave i le toʻomanga mo e popua ngatia mo se fesoasoani. O le toʻomanga i ei fo ilo lātou au nanga mo whanau wa fia langona ma mawhau mai sa wanga na whiangai ma lātou. I le tala le tina ia sue e ono masina na tausia i le toʻomanga lana tama ma tele lava se ao ngā ia teia. E fo i atu i le fale ua toe fia ma whaasolo ai ina mawhana le lātou mawhtanga. Ai o le whaafitai i Polkalame na o ailana tama i le Campus of Hope e pe o le kuka, o le sui, o le vali, o me tau lima, o le tapena o le fale, o pese masiva, ai wala talata fo i lana mawhtanga ma le atua. Tala nai o VAIFANUA le Samoa Entertainment TV mai apia le neas FRI le manuia taurumanga o toe o le nei fo yaso.